Halo Lur, saya ready kan mesin chopper pakan ternak yang cocok banget buat pakan ayam dan mentok nih, yang udah kuat dan kokoh banget nih. Mesinnya kita udah pakai mesin HJS yang mempunyai kekuatan 200 watt dan udah ada pisaunya 4 mata pisau nih sekaligus. Bahannya udah dari bahan plat gergaji selendang. Rangkanya udah dari besi siku yang sangat tebal banget, dan corongnya udah sangat cantik banget. Yuk buruan di order sekarang juga.